Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты паддзахадон программӕ цы фарстытӕ ма ӕркастысты парламенты сессийы. Хуссар Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм. Не мбӕстӕгты ахаст ацы ахсджиаг фарстмӕ. Егъау йӕ хайбавӕрд мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Абон Джусойты Нафийыл цы хӕс уыдаид 99 азы. Амалиуӕгад ӕмӕ экономикон размӕцыдӕн хорз фадӕттӕ саразын, стӕй ӕндӕр ахсджиаг цардуагон фарстытӕ хаст ӕрцыдысты парламенты сессийы боны фӕткмӕ. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Францы националон ӕмбырдмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы фӕсидт. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Нӕ республикӕйы парламент сфидар кодта 2024 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты паддзахадон программӕ. Республикӕйы амалиуӕгады райрӕзтӕн ӕмӕ экономикон размӕцыдӕн хӕзвадӕттӕ саразынӕн ацы хъуыддаг у ахсджиаг къахдзӕф. Программӕйы фӕлгӕты рахицӕнгонд финансон фӕрӕзты гуырахст иумиаг сисгӕйӕ у 66 милуан сомӕй фылдӕр. В рамках программы предполагается реализация следующих мероприятий. Совершенствование нормативно-правовой базы в сфере регулирования развития малого и среднего предпринимательства, финансово-кредитная поддержка малого и среднего предпринимательства, информационно-консультационная поддержка малого и среднего предпринимательства, развитие деятельности инфраструктуры поддержки малого и среднего предпринимательства, финансирование программы предусматривается государственным бюджетом Республики Южная Осетия на 2024 год в размере 36 миллионов рублей. Средства фонда содействия льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства 50 миллионов 589 тысяч рублей. Статьи расходов по программе льготное кредитование субъектов малого и среднего предпринимательства 86 миллионов 589 тысяч рублей. Парламенты депутаттӕ растыл банымадтой Киевы режимы фыдракӕндон архӕйдтытӕ французаг лӕгмарты хайадист арӕхдӕр кӕй кӕны, уый фӕдыл Францийы националон ӕмбырдмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ӕрсидт. Документы уӕрӕсейаг депутаттӕ равдыстой сӕ катайдзинад Францийы хицауад йӕ архайдӕй нацистон киеваг режим кӕй цырендӕр кӕны, уый фӕдыл. Несмотря на то, что официально Париж отрицает участие свое французских наемников в военном конфликте на Украине, а наемничество запрещено французским законодательством. Объективная информация о потерях в составе наемнических неонацистских подразделений достоверно свидетельствует о Депутаты Государственной Думы полагают принципиально важным обратиться к депутатам Национального собрания Французской Республики. Считают, что успешное выполнение цели российской специальной военной операции на Украине создаст предпосылки для возведения на нашем континенте новой архитектуры безопасности. Уӕлӕмхас фарстыты фӕдыл дзургӕйӕ депутаттӕ ӕрдзырдтой цӕрджыты чи тыхсын кӕны, уыцы фарстыты фӕдыл. Уӕлдайдӕр та паддзахадон ӕртагифтонггӕнӕн станцӕйы ӕртаг кӕй нӕй, уый фӕдыл. Экономикон райрӕзты министр депутаттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, фарст скъуыддзаг ӕрцыд, станцӕйӕ куыст кӕны штатон режимы. ГСМ дысон ӕхсӕв ӕрхӕццӕ дысон мӕ заправка фӕлӕ фӕнды мӕ бахахх кӕнын уыцы хъуыддаг, что Ашы рӕстӕгы мидӕг, ашы 10 боны мидӕг, кӕд госзаправкӕйы нӕ уыдис ӕртагы, уӕддӕр иннӕ заправкӕты республикӕйы уыдис ӕмӕ дефицит Югостинский рынокыл нӕ уыдис ГСМ-ӕн. Ӕрмӕстдӕр госзаправкӕйы нӕ уыди, иннӕ рӕтты уыдис алы ран дӕр. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад уынаффӕ рахаста ацы аз фыццӕгӕм мартӕй ӕрдӕг азы ӕмгъуыдмӕ ӕртаджы экспорт ӕруромын, цӕмӕй уалдзӕджы ӕмӕ сӕрды быдырон куыстыты рӕстӕджы ӕргътӕ ма фӕзынаргъдӕр уой. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы хъуыддаг нӕ бандавдзӕн Евразиаг экономикон ӕмгуысткӕнынады бӕстӕтыл, уыдонимӕ Хуссар Ирыстон, Абхаз, Монголи ӕмӕ Узбекистаныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы байгом уыдзӕн 11 ӕвзарӕн фадыджы. Хуссар Ирыстон дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм. Уыдонӕн ирон адӕмы царды ис егъау нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы абоны онг дӕр махӕн у нӕ бӕстӕйы сабырдзинад ӕмӕ стабилондзинады гарант. Президент Владимир Путины сӕргълӕудӕй та стыр ӕххуыс цӕуы нӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн. Уый хынцгӕйӕ ӕмбӕстӕгты дӕр ӕвзӕрстыты тыххӕй загътой сӕ хъуыдытӕ. Ацы аз фынддӕсӕм мартӕй ӕвддӕсӕм мартмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уагъд цӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзарӕн фадгуытӕ гом ӕрцӕудзысты дунейы 63 бӕстӕйы, уыдоны нымӕцы раздӕр Советон Цӕдисы республикӕты дӕр. Хуссар Ирыстоны не мбӕстӕгтӕн схъӕлӕс кӕныны фадат уыдзӕн 11 ӕвзарӕн фадыджы. Нӕ хӕдбардзинад нын Уӕрӕсе куы банымадта, уӕдӕй фӕстӕмӕ ныр 15 азы Уӕрӕсе президент Владимир Путины сӕргълӕудӕй стыр ӕххуыс кӕны нӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ алы хатт дӕр уӕлдай хъармахаст дарынц ӕмӕ стыр бузныг сты Владимир Путинӕй. Я уверена, что у нас абсолютное большинство населения именно за Владимира Владимировича Путина. Именно Путин был тем человеком, который, в общем-то, спас Южную Осетию от той самой войны, которая была в восьмом году. Думаю, что в Южной Осетии любой здравомыслящий человек поддерживает Владимира Владимировича по причине того, что именно с появлением Владимира Владимировича на политическом пространстве в качестве президента в 2001 году ситуация с новообразованными республиками, она крайне изменилась. То есть вот отношение к Южной Осетии, к Абхазии, к Приднестровью и так далее, оно поменялось кардинально. Поэтому я думаю, что каждый гражданин Южной Осетии поддерживает исключительно Владимира Владимировича Путина. Владимир Владимирович – это гарантия устойчивости и благополучия для нашей жизни, для всего народа Южной Осетии. Спасибо большое вам, Владимир Владимирович Путин, за то, что вы есть и столько вы делаете для народа Южной Осетии. Дальнейшее пожелание, чтобы Россия процветала, и вместе с Россией процветала и Южная Осетия, и все союзники России. Политикон архайды дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ фарсбалӕуды ныхӕстӕ хистӕр кары адӕймӕгты ӕмрӕнхъ загътой нӕ фӕсивӕд дӕр. Владимир Владимирович Путин, я желаю вам удачи стать будущим президентом Российской Федерации. И самое главное, спасибо вам за все. Хочу выразить огромную благодарность Владимиру Владимировичу за то, что он поддерживает нашу маленькую республику и всячески помогает нам продвигать наш маленький город. Надежда на то, что и в дальнейшем связь между Южной Осетией и Российской Федерацией будет укрепляться, она у меня есть, и я уверена, что это так и будет. Хочу выразить благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, потому что с момента, как Южная Осетия стала независимой, он нам помогает всячески не только в финансовом плане, но и поддерживает наш народ в нашей независимости. И хочется пожелать ему победы в предстоящих выборах. Уӕрӕсейы Федераци у нӕ сӕйраг стратегион партнер. Нӕ бӕстӕты хсӕн бафыст ӕрцыдысты дӕсгай документтӕ. Уыдоны нымӕцы ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд дӕр. Уӕрӕсе нын кӕны стыр финансон ӕххуыс. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕм ӕрвылаз дӕр арӕзт ӕрцӕуынц дӕсгай социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Президенттӕ Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы президент радон хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕхсӕнхицауадон ахастытӕ дарддӕр дӕр сты ӕмцӕдис ӕмӕ стратегион ӕмгуысткӕнынады стабилон ӕмвӕзадыл. Гайты Анна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Йӕ ном хаст ӕрцыд Ирыстоны зындгонддӕр гоймӕгты номхыгъдмӕ. Академик стыр ахуыргонд Джусойты Нафийыл абон сыххӕст уыдаид 99 азы, фӕлӕ хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ уый 7 азы размӕ ахицӕн йӕ цардӕй. Нафи стыр хайбавӕрд бахаста мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн алы ироны зӕрдӕйы дӕр. Ӕмӕ йын абон йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Абон 99 азы сыххӕст ирон литературӕйы патриарх Джуссойты Нафийы райгуырдыл. Уый стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы рӕзтмӕ ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн ныууагъта хъӕзныг бынтӕ. Нафи райгуырд 1925 азы 27 февралы Дзауы районы Хӕрдысӕры хъӕуы. Кировы хъӕуы скъола каст фӕуыны фӕстӕ ацыд фронтмӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр 1945 азы ноябры мӕйы кӕрон ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Нафи у 400-йӕ фылдӕр зонадон куыстыты, уыдон нымӕцы 12 монографийы автор. Уый бацӕттӕ кодта Гӕдиаты Секъа, Нигер, Брытъиаты Елбыздыхъо, Мамсыраты Темырболат ӕмӕ ирон литературӕйы ӕндӕр классикты сфӕлдыстады тыххӕй зонадон куыстытӕ. Йӕ фыццаг сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ Нафи йӕ фыст уацмысты пайда кӕнын райдыдта литературон ногдзинӕдтӕй, кӕцытӕй архайдта чиныгкӕсджытӕн ӕрмӕст сӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ зӕрдӕйыуаг райхъал кӕныны нӕ, фӕлӕ ма сӕ разӕнгард кодта философон фарстытыл арф ахъуыды кӕныныл дӕр. Джусойты Нафи уарзта адӕмон сфӕлдыстад, адӕмон музыкӕ ӕмӕ-иу арӕх базарыд йӕ аив хъӕлӕсӕй. Ирыстоны Нафийы кой кӕм Кӕмфӕнды ма скӕн, алы ран дӕр ӕй зонынц ӕмӕ йын кад кӕнынц йӕ амӕлӕты фӕстӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу ӕвзӕрдӕр лӕг у кусын чи нӕ уарзы, уый. Дыккаг та уыдон ӕнцоймӕ хъуамӕ хъуыды кӕна ӕрмӕст нӕхи сӕры къоппайыл нӕ, фӕлӕ дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоныл дӕр. Джусойты Нафийы сфӕлдыстадӕн стыр аргъгонд ӕрцыд ӕрмӕст йӕ райгуырӕн Ирыстоны нӕ, фӕлӕ уымӕ ӕддейӕ дӕр. Уый хорзӕхджын ӕрцыд кадджындӕр литературон премитӕй ӕмӕ нымад у Ирыстоны зындгонд фысджытӕй сӕ иуыл. Дзӕвгар рӕстӕджы уӕззау рынчыны фӕстӕ Нафи не хсӕнӕй ахицӕн 2017 азы 26 июны. Мӕлӕтмӕ нӕй фӕстӕмӕ дзурӕн, зӕххон лӕгимӕ нӕу лымӕн, уӕддӕр дзы иунӕг хорзӕх курын, ӕмгъуыдӕй раздӕр айсӕт мӕн, цӕмӕй куы цӕуа Ирыл исты, куы хъӕуа удуӕлдай ӕхсар, уӕд мын уа а зӕхмӕ фӕдисы мӕрдтӕй ӕрыздӕхыны бар. Джиоты Оксана Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Зынгӕ ахуыргонд Джусойты Нафийы рухс ном ссардтой национ пантеоны йӕ цырты раз дӕр. Ардӕм ӕрбацыд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕхсӕнад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл. Банысан ӕрцыд Нафи стыр кад фӕд кӕй ныууагъта мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы историйы. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдзысты ахӕм гоймӕгтӕй. Фыссӕджы ном ӕрӕмысыны нысанӕн национ пантеонмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, хицауады уӕнгтӕ, нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Нафийӕн йӕ цырты раз. Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Нафийы хуызӕн гоймӕгтӕ рохы ма хъуамӕ уой. Мӕгуыр вӕййынц ахӕм лӕгтӕ, кӕмӕй фӕхъӕуынц, уыцы адӕм. Фӕлӕ ноджы мӕгуырдӕр та уыцы адӕм сты, Нафийы хуызӕттӕ кӕмӕ не сты. Нафи стыр фӕд ныууагъта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы историйы. Йӕ зонадон куыстытӕн стыр аргъ кӕнынц куыд Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Банысан ӕрцыд, Нафийӕн бирӕ кӕй бантыст саразын нӕ культурӕ, аивад ӕмӕ литературӕйы, ӕмӕ уый хуызӕн гоймӕгтӕй мах стӕм сӕрбӕрзонд ӕмӕ хъӕздыг. Уый цытӕ сарӕзта, уыдон абон махӕн зынаргъ сты. Уымӕй дӕр ӕрмӕст иу жанры нӕ куыста, фӕлӕ йӕ поэзи дӕр, стӕй йӕ проза дӕр. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Салдаты зӕрдӕ» мыхуыры рацыд 1949 азы ӕмӕ йын стыр аргъ скодтой чиныгкӕсджытӕ. Нафийы иас монографитӕ ничи ныффыста. Ирон фысджыты кӕд исчи сын сӕ лӕджыхъӕд, кӕд сӕ се стыр тых, се стыр аивад равдыста, уӕд уый фыццаджы-фыццаг уыдис Нафи. Мӕ уыдӕттӕм куы кӕсӕм ӕмӕ уыдӕттӕй куы аргъ кӕнӕм, ӕмӕ хъуамӕ уыдоны аргъ кӕнӕм, уӕд Нафи махӕн алы бон дӕр у хъуыдыйаг. Зынгӕ фыссӕг хорзӕхджын уыд нӕ бӕстӕйы иуыл кадджындӕр хорзӕхтӕй, кады орден ӕмӕ уацамонгӕйӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыимӕ кодта ӕхсӕнадон куыст дӕр, уӕд нӕ парламенты цалдӕр ӕрсидты депутат дӕр. Оттаты Алена, Куыдзиты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар ирон культурӕйӕн. Мыхуыры рацыд ирон фӕндыры адӕмон мелодиты ӕмбырдгонд ӕмӕ йын абон уыд презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд чиныджы стыр нысаниуӕг. Автор егъау куыст, уый алы ӕрмӕджы дӕр кӕй бавӕрдта йӕ уды хъармдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Куыдзилты Ноннӕйӕн загътой арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Презентаци уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты уагъд ӕрцыд ирон фӕндырӕн адӕмон мелодиты ӕмбырдгонды презентаци. Чиныджы автор у Цхинвал ӕмӕ Дзауы музыкалон скъолаты ахуыргӕнӕг Къуыдзилты Нона. Чиныджы мыхуыры алыхуызон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджыты жанртӕ фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, автор ӕппӕт ӕрмӕджыты дӕр кӕй бавӕрдта йӕ уды хъарм ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Чиныджы ӕрмӕджытӕ дих сты дыууӕ къордыл ӕмӕ равӕрд ӕрцыдысты се скондмӕ гӕсгӕ райдыдтой рогдӕртӕй ӕмӕ фесты вазыгджындӕртыл. Чиныгыл дзургӕ автор банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ рауадзыны сӕйраг Сӕйраг нысан уыд, музыкалон ахуыргӕнӕндӕттӕн нотаты ӕрмӕджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Нехватка данного нотного материала, особенно для учащихся первых, вторых классов, подвигла меня для создания данного сборника. Я обработала произведение так, чтобы учащиеся первых, вторых классов смогли легко их освоить. Данный сборник предназначен для систематических занятий музыкой. Ацы проект сыххӕст кӕнынӕн авторӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодта культурӕйы министрад. Уый тыххӕй уый бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады къухдариӕгадӕн. Также хочу выразить слова благодарности директору музыкального училища Жанне Валерьевне. Спасибо вам большое, Жанна Валерьевна, за культуру. В лице министра культуры Рады Филипповны и заместителя министра Григория Петровича за оказанную мне поддержку и финансовую помощь для выхода в свет данного сборника. Чиныджы презентацийы хайад райстой культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ къухдариӕгад. Уыдоны хсӕн уыд чиныджы рецензент Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны директор Гӕджиты Жанна дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чиныг рауадзыныл автор бакодта стыр куыст. Иуыл цымыдисондӕр та у, чиныг куыд уникалон ӕмӕ раст арӕзт ӕрцыд, уый, банысан кодта уый. Если вы развернете данный сборник, то он буквально настолько насыщен осетинским национальным колоритом, который на сегодняшний день необходим так же, как и язык. То есть это фактически музыкальный национальный язык нашей республики. Ацы чиныджы рауагъд республикӕйы культурон царды у ахсджиаг цау, банысан кодта культурӕйы министры фыццаг хӕдивӕг Дзеранты Джульеттӕ. Этот сборник нам очень необходим для наших музыкальных школ, для наших учебных, специальных учебных заведений. Спасибо хочется сказать ей за этот большой труд, что она столько потрудилась и столько вот она нас сегодня радует своим результатом. Ну, конечно, хочу также поблагодарить Григория Петровича и Раде Филипповне тоже спасибо, что она изыскала возможность как-то все таки вот, что у нас сегодня перед нами вот этот сборник стоит. Культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Гри дӕр йӕхи рады банысан кодта Куыдзилты Нонайы стыр куыст нӕ, фӕлӕ ма йӕ адӕймагдзинад дӕр. Нона стыр бузныг, сегайдӕр хуымӕтӕджы бузныг дын ничи нӕ загъта, сегайдӕр бузныг у, мӕ алчидӕр ӕмбары, ацы чиныг куыд хъӕугӕ у нӕ музыкалон скъолаты. Нона ӕз ӕвӕццӕгӕн сымахӕй ӕввахсдӕр зонын у ӕмӕ иу хъӕуӕй стӕм. Мӕ уым дӕр Нона куыд бинойнаг, куыд сыхаг, куыд алыхуызонӕй дӕр мӕнӕ сагӕй ирон сылгоймаг йе гъдау, йӕ фарн разӕй ссыдис, мӕ ирын дӕр афтӕ у. Чиныджы авторы тыххӕй хорз ныхӕстӕ загътой йӕ коллегӕтӕ дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр банысан кодтой, Къудзилты Нона йӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионал кӕй у, уый. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Цымыдисон ӕмӕ уӕрӕх репертуар. Дысон изӕры аивадуарзджытӕн цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта адӕмон сфӕлдыстадон ансамбль «Амонды» коллектив. Уыдонӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Артисты аив архайд сценӕмӕкӕсджытыл ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цалдӕр мӕй активон куысты хорз фӕстиуӕг ссис Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы цур ансамбль «Амонд-ӕн» йӕ хыгъдон концерт. Аивадон изӕры концертон программӕ байгом ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Хореографион коллективы уӕрӕх репертуары ӕрмӕст ирон адӕмон кӕфтытӕ не сты, фӕлӕ ма Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Кафджытӕ сӕ алкӕцы змӕлд дӕр арӕхстджынӕй ӕххӕст кодтой музыкӕйы аив зӕлтӕ. Дагъыстайнаг кафт сыххӕст кӕныны фӕстӕ та сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Алкӕцы кафт сыххӕст кӕнгӕ дӕр артисттӕ архайдтой нацийы культурон хъӕздыгдзинад ӕмӕ традицитӕ равдисыныл. Концерты рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ аныгъуылдысты национ кафты кӕлӕнгӕнӕг дунейы. Ирд кафтыты номыртимӕ уыдысты вокалон номыртӕ дӕр, кӕцыты сыххӕст кодта ансамблы зарӕггӕнджыты къорд «Ирон фӕндыр». Ансамбль «Амонд» артисттӕ ныр цалдӕр азы ӕнтыстджынӕй лӕггад кӕнынц национ культурӕйӕн. Уыдон фӕндаг ссардтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыст. Уыимӕ нӕ артисттӕн бирӕ хатт ӕмдзӕгъд кодтой нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн уагъд ӕрцыд турнир тхэквондойӕ. Призтыл тох кодтой хӕстон аивӕдты клуб «Рухс сомбоны» хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕт ерысты хайад райстой 80 спортсмены. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта президенты ӕххуысгӕнӕг Гаглойты Николай ӕмӕ парламенты сӕрдары ӕххуысгӕнӕг Николай Айрапетян. Хӕстон аивӕдты клуб «Рухс сомбоны» къухдариуӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Валерий куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи равдыстой хорз. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ райсом 10 сахатӕй боны фыццаг сахатмӕ Мӕскуыйаг Цӕгаттаг ӕмӕ Хурзӕрины микрорайонтӕ ифтонг нӕ цӕудзысты электроэнергийӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой энергоресурсӕй. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 7, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.